Parlamentu Nasionál sei bolu Ministra Saúde Elia Amaral ho Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta, Marcos da Cruz, hodi diskute kona-ba medida prevensaun ba vírus rabies iha Timor-Leste. Notísia kona-ba vírus rabies tama iha Timor, liuliu iha Oekusi ne'e loos, kazu kuaze ke to'o 40, 40, no ida mak mate, rabies ne'e, vírus ne'e kona asu tata, pasiente ida mate, lori mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares mak mate, i rezultadu teste Laboratóriu Nasionál Guido Valadares hatudu duni katak pasiente ne'e mate tanba duni rabies ka asu tata. I informasaun mós katak rabies tama iha Timor, iha Oekusi tanba asu tama husi fronteira, halai tama mai iha Oekusi. Ne'e wainhira kontata pasiente bele kona. Tanba ne'e mak Parlamentu Nasionál, líderes bankada sira deside ona atu antisipa lalais ida-ne'e urjentemente, hodi halo pedidu ba membru governu, liuliu Ministra Saúde, Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, parte peskas nian, pekuária nian, atu mai iha Parlamentu halo esplikasaun ba iha membru Parlamentu i audiénsia públika tomak bele rona prevensaun saida, antisipasaun saida mak, pasu saida mak Ministériu Saúde ho ninia ministériu relasaun para foti, hodi antisipa i rezolve lalais kazu ne'ebé ke mosu iha Oekusi no sai mós preokupasaun ba ita-nia povu Timor. Tanba vírus be rabies ne'e, vírus ne'ebé mematikan, halo mate duni ema. Kuandu la halo prevensaun, hanesan vasinasaun ba animál, no mós vasinasaun ba ema, bele presiza hamate duni ema nia vida, i ida-ne'e realidade akontese duni iha Oekusi. Espera katak ita halo antisipasaun lalais, governu halo antisipasaun lalais para labele da'et iha munisípiu tomak. No duni mós ba populasaun sira ne'ebé ke iha asu, liuliu sira ne'ebé besik Oekusi ou fronteira, para kuidadu ona ho asuntu sira-ne'e para labele da'et ba be populasaun ne'ebé besik iha Balita nia 13 munisípiu. Bainhira mak parte governu mai Parlamentu atu halo esplikasaun? Se la sala Tersa, tanba ita sei halo karta pedidu ida atu husu Ministra Saúde ho